Ich will spielen! Was?僕は真空超電導リニアの開発チーフエンジニア井上治です。Ich will andere Tournament spielen! Starte das verdammte Spiel! Ich will spielen! Was?絶対生き延びてやる。まったくグレートだぜ。Ich will spielen! Was? Boku 星の子ポロンちゃんだよ。極限の拳で迎え撃つ。ロバート・ガルシア。ゆりちゃんビシッと決めちゃうぞ。五条悟、呪術高専で1年を担当してる。Ah!
けんか。無料。バイバイ。よーしはは当然やわ。イエーイイエーイ。イエーイ一件落着。